Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku dapat kiriman dari kampung. Kalau kampung aku di Bulukumba, kampung kalian di mana? Ini aku lagi buka, tapi susah banget. Kira-kira apa ya isinya? Oke. Susah banget nih dibukanya. Nah, ternyata isinya itu adalah kue Jipang. Kue Jipang terbuat dari beras dan gula merah. Ternyata ini rasanya kayak rasa popcorn. Terima kasih nenek dan tante Inung. Sehat-sehat selalu ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.